Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Jose Pepe Ison, Francis and Celie Seller and family, May Roding Gonzalez and family, Chris and Rona Gomez and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan di Bert Kiambao, Noel Immaculata, Don Maureen Gomez. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king anibersaryu ning karelang kasal di Mr. Benjamin and Mrs. Adele Dayrit. Special intention, Ditz Enita David and family, Maria Lorena Pamintuan, Jesus Punsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang. For the successful board exam nang Ian Renz Maniago. Para king safe travel nang Raul and Carmelita Roque and family. Para king malalagwang kapaldanan dari Brother Pat Ahos, Elmi Ronquillo, Megan Centeno, Mardy Sainer Bayani, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, Aida Ocampo, Ate Susa Henson Guzman. Iyabe taya naman pu karing kekatamung panalangin i Fray Albert Benedict Soliman, a umeng maordinan king pangadiakono pota, a maganap king Cebu. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Hello. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Imelda, Norma, Jose, Flavio, Elisebio Senior, Nicolasa, Maria, Estelita 9 days, at ding maldang kaladua king purgatoryo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Ganakan tayu pu ngening aldo iti, ing metung a obispo, metung a santo, i San Martin de Tours. Bang kanita bebe tayung matampang a pagmasusyan, aminan tala pat sisian ding kasalanan tamu, at manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ikang mamaus karing taung magobra para king pamanisir at pamagbalik a lub ding dakal, Ginu, pakalulu. Ikang mililigtas kekami king pamikasala at kamatayan, Kristo, pakalulu. Ikang mamantabe king obra ring pamuntuk ning kekang Iglesia, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning bie na at kamatayan ing Nuan a Martin de Tours, dinaun na keka ing pamanyamba at pamamuri. Ibayu mu karing pusu mi ing upaya ning kekang lugud, ban keta ni ing bie o ing kamatayan, e na ke akawani keka. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing taung Roma. Kukomustan ku la ri Priscila at Aquila, a ketambayan ku king kasuyuan kang Kristo Jesus. Mibili king panganib ing bie ra alang-alang kanaku. Maragul ku utang a lub karela, at e mu aku nune pati na ring sablang iglesia ring pagano. Komusta yu ku naman king iglesiang mipupulung king bale ra. Komusta ya naman ing pakamalan kung kakaluguran a Epeneto, ing minunang diling meniwala kang Kristo king probinsya ning Asia. Komusta ya naman i Maria, a megobrang makanyan-kanyan para kekayu. Komusta la naman ding kalupa kung Judio, di Andronico at Junias, a keyabe ku king sukulan, pikabaluan la karing apostol at minuna la pang meging Kristiano kanaku. Komusta ya naman i Ampliato, ing pakamalan kung kakaluguran at kapatad king Ginu. Komusta ya naman i Urbano, ing keyabe-abe ku king kasuyuan kang Kristo. Antimurin i Estaquis, a pakamalan kung kakaluguran. Mipagamu-amu kayu king metung at metung, king mitmung lugud. Pakomusta ra kayu naman ding sablang iglesia nang Kristo. Aku i Tercio, a sinulat kaniti, ipayabut ku naman kekayu ing kakung komusta, antimong kapatad yu kang Kristo. Kukomusta na kayu namang Gayo, ing makibandi king bale, a nung nu ku makipanuknangan at pipupulungan na naman ning iglesia. I Erasto, a tesorero ning siudad, at ing kapatad tamung i Cuarto, pakomusta na kayu naman. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo manatili kekayu ngan. Amen. Purian taya ing Dios, a ating upayang munye king sikanan a kailangan yu, ba kayung makapibie-bie king kekayung kasalpantayanan, agpang king mayap a balita a ipanaral ku. Ing ebanghelyo tungkul kang Jesucristo, at agpang king pangapakilala ning katutuan a milihim king malambat a panaun a milabas. Ngeni ing katutuan a ita mibulalag na king masala king kapamilatan ding kasulatan at ding propeta, at king kautusan ning Dios alang angga. Mipabalu karing sablang bansa, ban ding sabla maniwala la at mamintu. King kabud mung Dios, a bukud mung makibalu king sabla, miyabie ing ligaya king kapamilatan nang Jesucristo, anggana king kapilan pa man. Amen. Ing amanu ning Ginu. Purian ke ing lagyu mu kapilan man, O Ginu. King balang aldo, pasalamatan da ka at purian king kapilan pa man. Ing Ginung mayupaya ya at mangaintulid yang labis-labis a kapurian, ing keyang kamalan, e mu agyung pakirasan. Ing kekang dapat purian da manibat king metung a dayi, anggana king keyang katuki, ibulalag da ing mayupaya mung dapat, pamalita ring tau ing ligaya mu't kamalan, at ding makapagmulala mung daraptan ilang kakung pibulayan. Ding sablang lelangan mu, purian da ka, O Ginu, at ding memalen mu, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian, at ing kekang kayupayan. Ing amanu ning Ginu mabie ya at darapat. Balu nang panuyatan, pati na ing lihim nang pagnasan at isipan ning tau. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Nganang Jesus karing kayang alagad, gamitan yu king pamakikaluguran ing pibandian keti king yatu. Magisan man iti matanggap na ko man king tuknangan a alang angga. Ing tapat king malating bage a mipagkatiwala kaya, tapat ya naman king maragul a bage a mipagkatiwala kaya. Ing e mu apagkatiwalan king malating bage, e mu ya naman apagkatiwalan king maragul a bage. Nung e ra ko apagkatiwalan king pibandian iting yatu, nining magkatiwala kekayu king tune pibandian? At nung e ra kayu apagkatiwalan king pibandian ding aliwa, nining munye kekayu king tune mangaintulid kekayu? Alang ipus a makasuyung aduang panginuan, uling pikasama ning metung at luguran ning kadua. Maging tapat ya king metung at umisan ning metung. E kayu makasuyung agnan king Dios at king pibandian. Dimdam da iti ring Pariseo at pikaili-kaili re Jesus, uling malugud la king salapi. Nya sinabi na karela, ikayu ring magpanggap banal king arapan da ring tau, dapot akikilala ning Dios ing atyu king pusu yu. Uling ing isipan dang maulaga ring tau, ya naman ing alang ulaga king panimanman ning Dios. Ing mayap nang balita, ing kekatamung kaligtasan. Mayroon po akong nagustuhan sa mga advertisement na hindi ko na masyadong napapanood ngayon. Yung Ang simula niya, eh, "Para kanino ka bumabangon?" Na, "Para kanino ka bumabangon?" Yan. Siyempre po, simula nun, eh, kape, no? Para saan bumabangon? Para lang sa kape, no? No? Pero magandang tanong yun, eh. Para kanino ka ba bumabangon? Bakit ba bumabangon ka pa? Kung minsan, napakaaga mo pang bumangon. No? No? Parang binibigyan ka na ng direksyon sa maghapon. Kung saan nakatuon ang iyong pansin, nakatuon ang iyong atensyon, kung anong pagkakabalahan mo sa maghapon. No? So, pwedeng babangon ka para sa pera, para kumita, para yumaman. Pero pwede ring kaya ka bumabangon para sa pamilya, sa asawa, para sa anak. Pero pwede rin sigurong mas lumalim pa doon, bumabangon ka para sa isang misyon, para sa Panginoon. Kasi pag pera ang dahilan ng pagbangon mo, pagkakabalahan mo, eh, baka magiging makasarili ka lang pag pera ang ookupa sa iyong isipan, sa ating isipan. Baka maging mandaraya pa tayo kung pera lang ang aatupagin natin. Na manloloko pa tayo at baka magiging matigas pa ang puso natin pag pera lamang. Pero pag pamilya, siguro magsisikap, magsasakripisyo, gagawin ang lahat ng bagay para buhayin ang pamilya. Pero kung minsan sa sobrang pagmamahal sa pamilya, eh, laging yan din ang ginagamit na dahilan, kaya nakapagnakaw sila kasi may sakit ang nanay nila, may sakit ang kanilang anak, na pamilyang ginagawang dahilan, kung yun man ay totoo. Kaya parang hindi magandang dahilan din ng pagbangon ay pamilya. Kasi pwedeng ang pamilya ay, dahil sa pamilya ay makagawa pa rin tayo ng masama. Pero sa pagbangon sa Diyos, pagbangon sa Panginoon, hindi pwedeng hindi tayo magiging mapagmahal. Hindi pwedeng hindi tayo maging mabuti. Hindi tayo pwedeng maging makasarili. Ang direksyon na ibibigay sa atin ng dahilan kung bakit tayo bumabangon dahil sa Panginoon Diyos ay ang pagsasabuhay ng banal na buhay. Kaya dito po sa ating ebanghelyo, nabanggit lang ang dalawang amo natin. Ano bang pinipili nating amo? Pera o ang Diyos? No? Kung pipiliin mong amo ang Diyos o pipiliin mong amo ang pera, malamang ito yung magiging ugali mo. Pwede kang mandaraya, mandaloko, mandarambong, ayan, makasarili, matigas ang loob, walang pakialam, kasi pera lang eh. Pero pag ginawang amo, mangunguna sa kalooban natin, sa puso natin ang Diyos, itong magiging resulta. Hindi tayo pwedeng hindi maging mapagpatawad. Hindi tayo hindi pwedeng maging mapagmahal. Hindi tayo pwedeng sarili lang ang iniintindi at inuunawa. No? Kaya ito pong ating ebanghelyo, yan lang ang pinapaalala sa atin. Sa tuwing umaga, para kanino ba tayo bumabangon? Sa pera lamang? Sa pamilya lamang? O sa Diyos? Amen. Ngayon po'y ating idulog sa painting mga kailingan, tayong lahat na patuloy na inaakay ng Panginoong Diyos tungo sa buhay na banal. Sa bawat panalangin, sabihin natin, "Ginu, patnubayan me ing kekang balayan." Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, kalupa na sang San Pablo, kawan da sanang katungkulan ing kapasalamatan karing karelang katambayan. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, e ra sana giginuan ing pibandian, nune iyukul da ing karelang gelingan king kapayapan at kaunlaran ding karelang sasakupan. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing atyu king bingit ning kamatayan, mayakit sana ing ginamit dang masalese ing mipagkatiwala karela. Ipanalangin ta king Ginu. Para king kekatang komunidad, atalastas na sana ning balang metung kekatamu king ing pibandian ning yatu, pigkatiwala ning Dios kekatamu, ban maging kasangkapan king pamakiagum ta keya. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, tiburan mi ing anak mu, bang maging kalupa mi, subali mu king pamikasala. Busan mung atukyan mi ing kayang mabie alimbawa at dibinung turu a kalamnan ning ebanghelyo. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, panuanan mu la reting ain a yampang mi kaniting piyesta nang San Martin. Mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na kami king tula at king kalungkutan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Pagkalub me king Santa Iglesia iting piyestang parangal kang San Martin de Tours. Agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie. Tuturu mu kami kapamilatan ning kayang pamanaral. At babie mu ing kekang pamanganlung bilang pakibat karing kayang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal ing Ginu. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ing pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari. King pung mapinanapinan at katahimikan, ganakan tala ing sablang pakamalan tamung meyangu bie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamung mipnung kapanalangin king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu. Keti sulip anti banua, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me pambilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Ing mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sagas me ing amanu mu, kumayap na ku. In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved. In have we to offer that does not fade or wither? Can the world ever satisfy the emptiness in our hearts? In vain we deny. In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved. When will you cease running in search of hollow meaning? Let His love feed the hunger in your soul till it overflows with joy you yearn to know. In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pepasiklangan mu kami kaniting sakramento ning pamisan metung. Saupan mu keng tupad king kaburian mu king sablang dapat mi. Nung makananu ing i San Martin, binie nang lubusan ing kayang sarili king pamanyuyu keka, makapagsaya kami naman sana anting inampun mung anak. Iti adwan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ipagkalub mu ing alang kapaynawan karing sablang pakaman ming meyangu na bie, O Ginu, ing alang anggang sala, sinlag sa karela ngan. Mipaynawa la ngan sana king kapayapan, ing kaladua da at ing kaladua ring sablang tapat a meko na, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, ipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, o meta na ngeni luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat. Altoado kang Maria, gagale ke't masinta, uling ya ing kekeng Indu, malugud kekeng tutu, king dalise pamamuri, king Reynang matas dili, ausan mi yang Virgen Indu, malugud kekeng tutu.